Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan ngawani GBKP i ja pa pe kam ringan. Salam sehat, salam tetap bersemangat, i bas kita radu ras terus erlajar kerna kata Tuhan, khususna arah bahan PJJ-ta. Ya, kekelengen ni Tuhan, sope denga si dengkehken kata Tuhan si jadi bahan PJJ minggu enda, mari lebe si pebulat ukurta, radu ras kita ertoto, si pindo gegeh bage pe pemeteh i bas Tuhanta Yesus Kristus nari. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda banci denga ka kami erlajar kerna kataNdu, khususna sue ras bahan PJJ kami minggu enda. Mari Tuhan, sampatiNdu kami, Kesah Si Badia si ngajari kami, segelah kataNdu si kentisik nari sialoken kami, banci iangkai kami ras ipakeken kami. Ngerana Kam Tuhan arah kemahenNdu, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Kitab Masmur bindu 8 ayat 1 seh 10 si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda. Mari kekelengen ni Tuhan si dengkehken kai nina Tuhan i bas Kitab Masmur bindu 8 ayat 1 seh 10, alu batang belinna e mekap, kemulian Dibata dingen keganjangen manusia, Masmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Seh ku das Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu enteguhlah terunNdu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak nahena, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Ya, bagenda si jadi bahan ogenta i bas PJJ sekali enda. Ras si jadi temata kekelengen ni Tuhan e mekap, ipekena-kena Tuhan. Ipekena-kena Tuhan. Imago Dei. Akap kami istilah enda mekatep enggo sibegi, si ertina e mekap diciptakan menurut gambar dan rupa Allah. Ya, itulah anugerah yang begitu luar biasa yang kita terima dari Tuhan Allah kita, bahwa kita manusia dijadikan Tuhan menurut rupa dan gambar-Nya. Tapi realita berkata bahwa banyak di antara kita manusia yang tidak memiliki pemahaman ataupun masih kurang memiliki pemahaman tentang kai kin si nimaksudken kerna Imago Dei e. E makana akhirna enda berdampak ku bas kegeluhenta sehari-hari, i bas kita ncibalken dirita selaku anak-anak Tuhan si ikataken Imago Dei, diciptakan menurut dan gambar rupa Tuhan. Ya, Masmur bindu 8 ayat 1 seh 10 si jadi bahan ogenta i bas PJJ sekali enda memberikan pemahaman yang jelas dan utuh mengenai manusia sebagai Imago Dei. Di mana ketika kita berbicara tentang Imago Dei, ini tidak hanya berbicara mengenai pemberian mandat kekuasaan atas ciptaan Tuhan kepada manusia. Tetapi ketika kita berbicara tentang Imago Dei, itu juga berarti kita berbicara tentang keseluruhan hidup manusia, baik dalam hubungan dengan diri sendiri, dengan sesama manusia, dan juga ciptaan Tuhan yang lainnya, dan yang lebih khusus lagi tentang hubungan kita dengan Tuhan Sang Pencipta kita. Alu kata si deban banci sikataken, Kitab Masmur bindu 8 enda mabai kita dalam sebuah perenungan, refleksi tentang siapa kita, ise kita i lebe-lebe Dibata. Ras uga seharusna kita ncibalken diri kita merespon atas anugerah yang diberikan Tuhan itu dalam kehidupan kita. Ya, kekelengen Tuhan, Kitab Masmur bindu 8 enda pe, berdasarkan isina adi sioge ndai banci ka situhuna igolongken sebagai bagian dari Psalm of Creation ataupun Mazmur tentang penciptaan. Uga ndai adi sidengkehken Kitab Masmur bindu 8 ayat 1 seh 10 enda, enda kembali mengingatkan kita tentang bagaimana Allah menjadikan alam semesta enda. Si tersurat i bas Kitab Kejadin bindu 1. Dari kisah penciptaan, kita bisa melihat bagaimana Allah menyatakan diri-Nya, menyatakan kehadiran-Nya, dan itu bisa kita lihat dari alam semesta yang Dia jadikan, termasuk kita tinepana. Namun, tujuan Kitab Masmur enda la hanya sebatas ngajuk kita manusia guna mengagumi alam semesta yang dijadikan Tuhan enda. La terjeng si e saja, bapa nande turang senina, tapi terbagesen ate pemasmur arah kai si oge ndai ngajuk kita untuk melihat dan merasakan si pertama e mekap, uga kerna kinibisan Dibata e, kekuasaan Tuhan yang begitu luar biasa. Ras enda ndai banci sisaksiken i bas ayat 2 seh ayat 3. Bagaimana diterangkan kepada kita bahwa Allah itu bukan hanya Allah satu golongan dan Allah di satu tempat saja, tapi pe mulai i belang-belang doni enda seh ku das surga, Ia tetap ipuji. Bahkan dari hal yang dianggap rendah atau sepele sekalipun, bali bagi danak-danak ras si gara-gara, e pe teridah i je kuasa ras kemulian Tuhan. Emlah Dibata si ipetandaken pemasmur arah teks enda. Tambah si kekelengen Tuhan, hal si peduaken si banci sipelajari arah Kitab Masmur enda, e mekap sue ras kata pengantar si ipeseh kami ndai. Uga Dibata memberikan penghormatan yang luar biasa kepada kita umat manusia. Ndai enggo ituriken kami, ijadikenNa kita sue ras tempasNa menam seri ras Ia, imago Dei. Padahal, adi bagi nina pemasmur ndai, adi sioge kari mulai ayat 4 seh ku ayat 9, ikomperna, dibandingkannya dengan ciptaan Tuhan yang lainnya. Bagi nina ndai i bas ayat 4, "Adi kutare ku langit tinepandu, kuidah bulan yang begitu luar biasa, yang begitu indah, ras bage pe bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna." Ya, dan kita sama-sama tahu bagaimana bintang itu luar biasa. E maka adi ibandingken ras kita manusia, kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenandu ka ia? Ya, enda si jadi temata i bas PJJ sekali enda, ipekena-kena Tuhan. Dan itu yang kita terima, yang kita hadapi, yang kita alami, umat manusia enda. Bahwa seharusnya ras kinatana ibandingken tinepa Dibata si deban situhuna labo lit kel kelebihenta situhuna. Tapi emlah kekelengen Dibata si luar biasa nandangi kita kerina manusia. E makana iingetna kita, ipekena-kenana kita. Bahkan adi silanjutken ka ndai i bas ayat 6, kai nina, "Ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca. Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja merentah kerina tinepandu, kerina itamakenndu ku tapak-tapak nahena." Ya, bagi Tuhan kita, kita manusia begitu berharga. Tapi kata Dibata enda ipeseh pemasmur labo dalam rangka akhirnya kita semakin menyombongkan diri dan menganggap bahwa kita yang lebih baik, lebih penting dari tinepa Dibata si deban. Labo bapa, labo nande turang senina si nikelengi kami. Labo e imaksudken pemasmur i jenda, tapi uga segelah penghargaan si luar biasa si ibereken Dibata e man kita manusia, mabai kita tetap menyadari siapa kita, ras ngajuk kita segelah senantiasa mempermuliakan Tuhan dalam kehidupan kita dan menjaga image kita, status kita Imago Dei itu dengan kita mengaplikasikannya dalam kehidupan sehari-hari kita. Uga kin menurut gambar ras rupa Dibata e. E makana sejatina teks kita enda mau menyadarkan kita. Tuhu payo, Dibata mereken status spesial man banta. Tapi bersamaan dengan itu juga ada tanggung jawab di dalamnya. Tambah seka menyadarkan kita. Ula siakap kita si makana. Karena kita sudah dijadikan menjadi Imago Dei, lalu kita menganggap bahwa semua yang ada di dunia ini, semua ciptaan Tuhan yang lainnya, itu sudah menjadi absolut kekuasaan kita. Tapi kai nina ndai? Ijadikenna manusia teruhen asangken Dibata ngenca. Yang mana maksudnya juga mau mengingatkan kita, menegaskan kita, labo kap kita Dibata ndai. Tapi kita tetap di bawah Tuhan, menjadi mitranya, menjadi teman Tuhan guna mpekena-kena doni enda. Ras enda ndai mandat si iberekenna man banta. Dan di situlah termaktub kai si jadi tugas tanggung jawabta bagi ituriken i bas ayat 7 seh 8 ndai. Itangkuhken Dibata kita jadi temanNa, jadi temanNa bekerja sama guna pekena-kena doni enda. Inilah yang menjadi tempat kita dan fungsi kita dijadikan Tuhan. E maka ula sisalahgunaken, bapa, nande, turang, senina si nikelengi kami kerinana. Sebagai Imago Dei, berarti artina kita harus menjalanken kai si jadi biak-biak Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Adi kita enggo ipekena-kena Dibata, e maka kita pe rutang pekena-kena tinepa Dibata si deban. Njagai keutuhan tinepa Dibata si deban, ras i bas tahun 2022 enda, endalah si jadi gaung yang terus disampaikan kepada kita jemaat GBKP i japa pe kita ringan. Mari sievaluasi, enggo bulan September enda. Kai nge enggo sibahan i tengah-tengah gerejata, i tengah-tengah jabuta, i tengah-tengah lingkungenta, pribadi lepas pribadi kita, i bas kita ncakapken kreatif merawat lingkungan, tetap menjaga keutuhan ciptaan Tuhan enda. Segelah la terjeng hanya sebatas pembahasan-pembahasan i PJJ, i PA-PA, ibadah-ibadah temata enda. Tapi tuhu-tuhulah min terwujud, teraplikasi dengan nyata dalam kehidupan kita sehari-hari. Adi bas GBKP Runggun Pontianak, enggo 9 bulan enda berusaha mengurangi penggunaan plastik i bas kegiatan-kegiatan gereja, lanai menggunakan minuman-minuman kemasan, makanan-makanan kemasan, enggo kerina baba botol air minum i rumahna masing-masing, ras gereja sudah menyediakan wadah-wadah tempat air minum. Dengan harapan, ketika selesai ibadah, selesai ada acara-acara, tidak ada sampah yang ditinggalkan. E GBKP Runggun Pontianak, uga bas runggunndu masing-masing, bapa nande turang senina si nikelengi kami kerinana. Mari, arah tema sekali enda, siwujud nyatakanlah bahwa kita ini adalah gambar dan rupa Allah. Itu terlihat arah kita nggit tetap ipekena-kena Dibata, ras kita pe nggit pekena-kena kegeluhen enda, segelah gelar Dibatata tetap terpuji ras ermulia. Mari ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu sekali enda. I ja i bas kesempatan enda kembali kami isingetken, segelah tetap ikut terlibat aktif i bas pekena-kena doni enda ras kerina isina. Sebab Kam Dibata enggo leben pekena-kena kami, ras ipakeNdu kami guna banci jadi temanNdu, guna bekerja sama, guna pekena-kena doni enda. E maka Tuhan, Kam si pepanken kerina kataNdu si enggo ialoken kami enda, gelah turah janah erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen i Tuhan, sampai jumpa ka i bas PJJ minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatenta, tetap semangat ngelakoken si benar si mehuli, terpuji Tuhan arah kegeluhenta. Tuhan Yesus si masu-masu.